yaˇ nyi leh, ngaˬ hui Hkiˬtuꞈ ศาสนา kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ponˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hkawehˇ chaw hk'aw lo Hkiˬtuꞈ ศาสนา shinˉ nyi awˬ hk'aw lo g'a taˇ piˇ taˍ ve veuꞈ taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hkawehˇ chaw ve feuˍ laˇ taˍ ve liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ chi awˬ hk'e Hkiˬtuꞈ ศาสนา shinˉ nyi awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve veuꞈ taˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e 45,450 htehꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ ti shehˆ kaˬ lo pehˬ piˇ leh, g'a taˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ti chi awˬ hk'e k'o teˇ hk'awꞈ le k'oˆ k'o hk'e, meuˇ hpyaꞈ nehˬ Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 750,000 taˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o hk'e, Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo ve Hkiˬtuꞈ ศาสนา kanˉ awˬ pon 23,000 taˇ piˇ leh, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ mvuhˇ pawꞈ Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 16,000 taˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui အတွင်းရေးမှူး feuˍ laˇ taˍ ve liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ leuˉ leh iˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ taˇ piˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma hk'aw lo keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 11 leh 19 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ taˍ ve chaw 10 g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ hk'aw hk'e teh taˍ le k'oˆ k'o hk'e, iˍ jaˇ ve chaw geh henˇ yuˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Iˍ jaˇ ve chaw geh henˇ yuˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˍ jaˇ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ nyi cawˬ ve yoˬ le. Iˍ jaˇ ve chaw k'oˆ ve chaw chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'e, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ le. Loˍ chehˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ k'o, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw, veuꞈ k'aˉ maˇ cawˬ ve chaw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ iˍ jaˇ ve chaw k'oˆ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ iˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 11 leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkiˬtuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ ehˉ 40 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, iˍ jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkiˬtuꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ k'o hk'e, chaw chi teˇ hpaˍ chaw hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ taˍ ve ceˇ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ, chaw geh maˇ g'a chehˇ, chaw ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh maˇ g'a chehˇ chehˇ te leh, oˇ venˇbaˬ lo maˇ heˆ k'o hk'aˆ jaˇ lo yawˇ hui g'a ca chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ k'o hk'e, yawˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ kehˬ, Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ a ve maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ k'o, awˬ hk'e g'a k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ leh hk'e g'a kuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ taˉ ve chaw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ aˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˍmaˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Hkiˬtuꞈ a naˍ keuˉ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyiˇ kaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8 te leh, ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 40 leh 45, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 12 leh 16 awˬ hk'aw lo, Hkiˬtuꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ gu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ leh gu na-e piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ k'o k'awꞈ teˇ hk'aˇ lo k'o lo yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 11 te leh 19 awˬ hk'aw lo, Hkiˬtuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Saˍmaˍriˆ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'aˆ oˇ teˇ hk'aˆ awˬ chi a shu ma chehˇ taˍ le k'o, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chi awˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ chaw awˬ paˇ lo yawˇ hui k'ai maˇ hpehꞈ, yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ htaꞈ taˍ pa taw, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ le k'o k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ bvuhˬ chaweh kuˬ ve k'oˆ ve le. G'aˇ hteꞈ kuˬ ve k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o k'o hk'e, k'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e htawˇ piˇ leh awˬ hk'e gu na piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hui htaꞈ maˇ htawˇ piˇ, tawˇ ceh yaw piˇ leh awˬ hk'e, k'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chi k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma hpehꞈ la le k'o k'o, yawˇ hui awˬ to daꞈ kehˬ la ve k'oˆ ve le. Chi teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ to yawˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ te le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteh g'uiˇ laˬ leh, bvuhˬ chaweh k'awꞈ kuˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo laˬ gaˬ la ve chaw yawˇ geh lo hpehꞈ ve a naˍ chi mehˉ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ paˇ lo laˬ gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˆ 16 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo laˬ leh, mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo laˬ leh hk'e chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, a shu le k'o k'o, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve htaꞈ daꞈ ve chaw tehꞈ maˇ shawˍ taˍ. Awˬ hk'eun kaꞈ maˇ daꞈ ve k'o k'o hk'e, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo k'o maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ ceuˬ htaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hpeuꞈ mawˬ la taˉ ve laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ k'o, yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve chaw teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ chaw hk'e leh ga piˇ ve, peuˬ k'o gu na-e piˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ga piˇ-a ve k'oˆ ve le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ mawˬ taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chaw hk'e oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve chaw awˬ kaˍ lo k'o daꞈ ve chaw maˇ heˆ naˉ ne le yoˬ. Maˇ daꞈ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi htaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw k'oˆ ve hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o hk'e, Saˍmaˍriˆ chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A chi htaˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 hk'aw hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ hpfuhˇ ve htaˇ shu shawˍ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ chaw chaw te ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ shawˍ keu leh hk'e hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ awˬ hk'aw ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve htaꞈ na la peuˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu shawˍ baˬ taˍ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ geh lo laˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tawˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ, chaw pawˆ maˇ neˇ gaˬ ve i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ taˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ na la htaˇ yawˇ te taˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve chaw chi awˬ hk'e 10 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ geh k'awꞈ la ve chaw chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh tiˉ, chaw teˇ g'aˇ tiˉ oˇ ve chaw kaꞈ a ma chaw hpehꞈ ve le k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ leh hk'e na e la ve chaw k'awˇ g'aˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o leuˉ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve kaꞈ nyiˇ pawˆ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon nyiˇ pawˆ piˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. G'uˇ lawˉ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e nawˬ hui k'ai loˬ, na paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Chi teˇ pawˆ htaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ bon ve chi ve bon kaꞈ yawˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ tuˬ leh k'oꞈ e loˬ, nawˬ yonˍ ve nawˬ htaꞈ na e la piˇ peuˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ bon nyiˇ pawˆ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a shuˍ le k'oˆ k'o, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi henˇ yuˬ-a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ leh hk'e ngaˬ leh chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cheuˬ ve maˇ heˆ k'o hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ yawˇ aꞈ kehˉ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw aꞈ nyi leh hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ henˇ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi i jaˇ ve chaw a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ nyiˇ maˬ awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ bon te laˇ peuˬ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh tuˬ yawˇ te puiˉ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ htaˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. A shu awˬ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ shiˍ leh bon uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ-aw laˇ le. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, yaꞈ nyi Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve ha k'aˉ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Yawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ loˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ a kuˬ nyi ca lawˬ ve le, ga laˇ tuˬ ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ lehˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ shawˉ teˇ shehˆ te laˇ, maˇ heˆ k'o teˇ hkui sheˍ k'oˆ leh k'oˆ la puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e yawˇ geh lo k'ai leh awˬ hk'e ga laˇ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ laˇ tuˬ lawˬ ve teˇ pawˆ le le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ haˉ laꞈ haˉ ga piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e, yawˇ hui lawˬ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ na la piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ ve, yaw ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon g'a ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, bon chiˇ mvuh puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o hk'e, awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve, awˬ vuiˬ cawˬ ve naˉ ne le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e, awˬ vuiˬ cawˬ ve ce le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ g'a k'oˆ piˇ tuˬ, maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, chi hk'e htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e taˍ g'oˍ ceˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ Saˍmaˍriˆ chaw chi hkiˬ tuꞈ a naˍ na la peuˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ taˍ g'oˍ ceˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ geh awˬ bon uiˍ ve htaꞈ tawˇ yaw ve ceh maˇ heˆ leh, lehˆ toˆ te maˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh kaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te hk'awꞈ piˇ ve maˇ cawˬ k'o hk'e, chaw awˬ tehˬ awˬ na bon uiˍ ve maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e te leh bon uiˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo laˬ leh boˆ taˍ leh hk'e, hehˉ chaweh kuˬ leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, chaw yawˇ te ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hehˉ chaweh kuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ bon uiˍ ve ceh maˇ heˆ. Yawˇ lehˆ toˆ-e k'awꞈ te ve teˇ maˬ chi hk'e a ma le k'o k'o, bvuhˬ chaweh kuˬ leh chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, awˉ k'aꞈ nyi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon piˇ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ga laˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, maˇ te hk'awꞈ piˇ k'o, chi awˬ hk'aw lo taˍ g'uiˬ maˇ ceh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ heˆ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui te hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'o hk'e, teˇ chi pun teˇ pun le G'uiˬsha bon naꞈ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve k'awˇ pun chi hk'e ngaˬ hui ca taˉ leh, teˇ pun ceh teˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh hk'e te hk'awꞈ piˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ceˇ paˍ caꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun taˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a taˍ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ ne le, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ heˆ te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh ngaˬ hui chi hk'e henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkiˬ tuꞈ saˍ saˍ naˍ shinˉ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon awˬ hkawˇ yaw taˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon te laˇ peuˬ ve htaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ ceh tiˉ yaw ve maˇ heˆ leh, shaꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ te k'awꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ pun chi pun teˇ pun taˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ teˇ g'aˇ le le keuꞈ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve nyi ma haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkiˬ tuꞈ a na g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh che piˇ leh hk'e na la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ, uˉ peunˍ piˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ na ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh chi hk'e chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.